Manipur Top Channel dagi Manipur ki video amta update tawjage ngasi phongmuse phongda jail da thamli hairaga JN Hospital da leiramle October gi tang 10 da phongmuse phongne Standard Robert Higher Secondary School Kanchipur da class 7 tamlibi ningthaujam bibisana misi aduga mari leinana school gi founder Farazam Landoni yauna miyoi manga police na faraga judicial custody da thamli hairaga JN Hospital da leiramle haina MLA KS Kisan ngasi paumising na unabada phongdokre school gi mingda aranba school ama manungda linkhatlamle haibegi mara leire haiduna makhoi manga bu judicial custody da thamkhibane mara leire haina fakhraba miyoi aduna salaiba adubuna government na security na ngak senduna thamli hainasu KS Kisana ngako phongdokhi mara leibe miyoi sing judicial custody da thamkhrai judicial custody haibesi jail ni adubu makhoi jail da leitana JN Hospital da lei haina paladuna karamba doctor na makhoibu karamba laina nai haiduna hospital da thamlibano haina MLA Kisana hangki bebisna gi thawdo asi thokthringai makhoigi sanglaba punsigi mamangda numit mangani da oirabasu nai haiduna hospital da leikibagi history doctor na puthokpiba ngamgadra haina su hangki MLA na hai karigumba makhoi bel da chatkiba tarabadi hospital da leiba doctor oiri haiduna doctor na se piba ngamgadawribra haibadugi paukhum doctor na pifam thoe government na mihatpa kankhatnaba hakthengnana natraga nakoinana sagwatli haina maral sibuko loinana CBI da sinnabada akiba leiribasi miyamna nainabiyu haina KS Kisana appeal tawkhi paugi likhun amagi matung inadi mari lainaba authority na pirakpa warol gi matung ina farba miyoi manga jail da leibadugi manungda mari di JN Hospital da thamduna layengbugi thabak chathabani heiri amasung panba yabadi bebisna misi gi thawdok matungda police na faduna jail da leiriba sing bail da thadoknaba tongan ba court sing da tharakpa application sing di court sing da reject tokhrabani makha taba ngaiminasi. Thank you.